Club ni secretary ni yagono bwtharjakha Poschim Bhubon Bon amchaini Balaram Saha mungwi khoroksa borok. Aboni bagwi chaitogwi naitukmungo ongkhorwi club ni secretary no romkha Ramnagar outpost ni police. Bini mung Joyonto Deb. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak tei kubun bororokno bo romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Lai thangnai 26 November salmario nok ganani kheto kwcharo thwi chasa rwrw khe klaijak manmani Poschim Bhubon Bon amchaini Balaram Saha mungwi khoroksa borokni mang kwthwi. Aboni yagulo nukhungni bororokni bwkhaktwi Ramnagar outpost o khlaijakmani FIR. Patimungo chaitogwi naitukmungo ongkhorwi police sawi mankha, club secretary tei Balaram Sahani bisingo tongmani kaisa kese kereng. Aboni bagwino kisaswk bororok bai miliwi Balaram Sahano bwtharkha borokni amchaini club secretary Joyonto Deb. Paithago police evidence manmani yagulo srang sal horo club secretary Joyonto Debno arrest khlaikha Ramnagar outpost ni police. গত 26/11/2023 তারিখে চান্দিনামুড়া ওই ভুবন বনের বলরাম সাহা বলে একজন লোকের মৃতদেহ পাওয়া যায়। তার বাবার অভিযোগ মূলে পশ্চিম থানাতে একটি মামলা লিপিবদ্ধ করা হয়। সেই মামলা তদন্তক্রমে কিছু তথ্য প্রমাণের ভিত্তিতে আমরা গতকালকে একজন জয়ন্ত দেব, বাবা বয়স 50, বাবার নাম লেট অনিল চন্দ্র দেব, বাড়ি ওই ভুবনবন, তাকে গ্রেপ্তার করি এবং আজকে তাকে আদালতে সোপর্দ করা হবে। কি কারণে মারা হয়েছে প্রাথমিকভাবে কিছু জানা গেছে? এটা তাদের মধ্যে একটা ঝামেলা ছিল, এটা পরবর্তী সময়ে জানানো হবে। আরো কি অ্যারেস্ট হওয়ার সম্ভাবনা রয়েছে? এই ঘটনার সাথে আমাদের এখনো যেভাবে ইয়ে হচ্ছে, আরো কয়েকজন যুক্ত থাকতে পারে। আপনার নামটা? আমার নাম এসআই রাকেশ বৈদ্য, ওসি রামনগর। Sangrong salo remand sanwi horo club secretary Joyonto Debno Dorbar Nagar tisakha police. Abo hai kheno Balaram Sahano bwtharmani patimungo bini logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono chaitogwi naitugwi tongo tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.